Bienvenidos. En esta ocasión, haremos un viaje al pasado a través de imágenes que nos transportan a la época más brillante del cine mexicano, la época de oro. Cada fotografía guarda un instante de historia, elegancia y talento, recordándonos a los grandes actores, escenarios y momentos que marcaron toda una generación. Prepárate para revivir la magia del cine clásico y dejarte envolver por la nostalgia. Comencemos. Pedro Infante, comprando botas en la tienda Luches en Estados Unidos. Doña Delfina Arce, junto a su bebé, Joaquín Pardavé. Dolores del Río, en el Estadio Universitario en un promocional de los Juegos Olímpicos. México, 68. Amparo Ribelles y María Félix. Silvia Pinal. Mario Moreno Cantinflas, con Elizabeth Taylor y su esposo Mike Todd, en los premios Globos de Oro en 1957. Algunos de los mejores cómicos de la época de oro. Ismael Rodríguez y Ángel Infante firmando un contrato. Dolores del Río con sus padres en Hollywood, antes de regresar a México. Pedro Infante aparece junto al director Miguel Zacarías, el cineasta con quien filmó 8 películas y forjó una relación entrañable dentro y fuera del set. Entre toma y toma, Pedro no perdía ocasión de gastarle bromas al maestro. Pequeñas travesuras que desarmaban cualquier tensión y contagiaban a todo el equipo. Y Zacarías, lejos de molestarse, las atesoraba como parte del encanto del actor. Con los años, el director evocaría aquellas jornadas con un cariño especial y compartiría anécdotas donde quedaba claro lo que siempre dijo de él, que Pedro era un hombre de talento desbordante y alma de niño, capaz de convertir cada día de rodaje en una fiesta de camaradería, disciplina y alegría. Esa complicidad artística, construida a base de confianza y juego, se refleja todavía en la pantalla, en la naturalidad de su actuación, en la chispa de sus miradas y en la magia que ambos imprimieron a cada historia que contaron juntos. Cristian Martel, Agustín de Anda y José Elías Moreno. Libertad Lamarque saludando a Walt Disney en 1941. Carmen Montejo, Lilia Michel, Mapi Cortés, Gloria Marín, María Elena Márquez y Esther Fernández, en una manifestación de la ANDA. Chachita y el actor estadounidense Bob Hope. Germán Valdés, junto a su hijo Francisco Valdés, y su primera esposa, Micaela Vargas. Sandro de América, junto al maestro Armando Manzanero. Enrique Guzmán, Cantinflas y Javier López Chabelo. Germán Valdés, estrechando la mano de Luis Aguilar. Libertad Lamarque, junto a su única hija, Mirta Romero. Sara García en su juventud, junto a su esposo Fernando Ibáñez, y la hija de ambos, María Fernanda. Carmen Salinas, cuando apenas comenzaba su carrera actoral. Pedro Infante en sus inicios musicales, antes de ser famoso. Ramón Valdés fue quien ayudó a Angelines Fernández a entrar dentro del elenco de El Chavo. Tenían una entrañable amistad. Nuestro querido Resortes, dando muestra de su talento en el baile. El gran elenco de la cinta Tierra, junto a su director Miguel Zacarías, Pedro Armendáriz y Zuli Moreno, en 1951.
Pedro Vargas y Libertad Lamarque en una escena del filme Rostros Olvidados, en 1952. El pueblo cubano, recibiendo a Jorge Negrete para una presentación en la bella isla de Cuba. Javier Solís, en brazos de sus padres adoptivos, Valentín Levario y Ángela López. Un día memorable en la vida de Pedro Vargas, en su matrimonio con Teresa Campos. Miguel Aceves Mejía, junto a su esposa Antonia Martínez y su hijo. Carlos Villagrán, Juan Gabriel y Ricardo González Cepillín. Anita Blanche, Abel Salazar, Julián Soler y David Silva. Jorge Negrete admirando a su amada María Félix. Marga López y Arturo de Córdoba. Rocío Dúrcal, en su matrimonio con Antonio Morales Barreto, conocido como Junior. Uno de los momentos más felices de Jorge Negrete y María Félix, en el banquete de su boda. Pedro Infante y Carmen Sevilla, durante el rodaje de la cinta gitana Tenías que ser. Carlos López Moctezuma, y de quien se convirtió en su esposa, la actriz Josefina Escobedo. Pedro Armendáriz, junto a sus padres y Marga López, Libertad Lamarque, Arturo de Córdoba, Cantinflas y Dolores del Río. Sonia Furió y el periodista Enrique Vidal. Doña Prudencia Grifel y Angélica María. Evita Muñoz, Chachita, con su mamá. Valentín Trujillo. Leticia Perdigón, Arturo Beristain y Meche Carreño. Repasando el libreto de la película Pepe el Toro, en 1953. Fernando Luján, Alejandro Changerotti, Andrés Soler con Primos y Tíos. Asamblea de la Anda, con Jorge Negrete y Mario Moreno, Cantinflas. Gustavo Rojo, Irane Ori, Antonio Edwards y Carmela Stein, mamá de Ana Patricia Rojo. Silvia Pinal, junto a su hija Silvia Pasquel y su esposo Enrique Guzmán, llevando a su hija Alejandra Guzmán en brazos. Grandes artistas de la música y del cine de oro mexicano, reunidos en una misma gala. El popular Emilio Fernández, junto a Columba Domínguez, quien estuvo junto a él hasta sus últimos días. Un pequeño Alejandro Fernández en brazos de su padre Vicente. María Félix y Jorge Negrete, junto al hijo de la doña, Enrique Álvarez Félix. Jorge Negrete, el charro cantor, acompañando a Gloria Marín en el bautizo de su hija. Irma Serrano, la tigresa. Marcela López Rey, Renata Seidel, Vicente Fernández y Sara García en El hijo desobediente. Pedro Armendáriz, junto a Elvira Quintana, María Duval y Antonio Aguilar, posando en el detrás de cámaras de la película Dos hijos desobedientes. Una reunión de lujo con Juan Gabriel, Libertad Lamarque, Lucha Villa, Amalia Mendoza y Lola Beltrán. Amanda del Llano recibiendo un premio Ariel por mejor coactuación femenina, por su talento en la cinta La rebelión de los colgados. Y Marga López, reconocida con un premio Ariel a mejor actriz por su participación en la cinta, La entrega en 1955. La hermosa pareja formada por Joaquín Pardavé y su esposa Soledad Rebollo. Carmen Salinas, junto a Pedro Infante Jr., Andrés García y Raúl Anda. Andrés Nieto, el primer esposo de Flor Silvestre. De esta relación nacería su primera hija, Dalia Inés. Pedro Armendáriz, junto a su hijo Pedro Armendáriz Jr., durante los descansos que tenía cuando se encontraba rodando la cinta La Perla. Pedro Infante junto a su madre, Doña Cuquita. Amalia Mendoza, Lucha Villa, Lola Beltrán y el popular piporro, Eulalio González. Chabela Vargas en compañía de su madre,
Herminia Lizano, y su hermana Elenita Vargas. Rafael Banquels, junto a su hija Silvia Pasquel. La tigresa, Irma Serrano, junto a Vicente Fernández, un momento en el cual coincidieron en una presentación. Fernando Soler, Marta Roth, Felipe de Alba, Isabel del Puerto, Alma Delia Fuentes, Eugenia Galindo y Carlos Riquelme en la filmación de Una familia de tantas. Luis Aguilar, junto a su segunda esposa, Rosario Gálvez, y su hijo, Luis Aguilar Doblado, fruto de este matrimonio. Evita Muñoz Chachita, junto a su esposo Hugo Macías, con su hija Eva Marta en brazos. Antonio Aguilar, junto a quien fue su primera esposa, Otilia Larrañaga Villarreal. Así, se casó el querido don Ramón con Araceli Julián, en compañía de su madre, Guadalupe Castillo. Rafael Banquels, junto a su hija Rocío, su nieta, y Rogelio Guerra. Dos ídolos en una misma fotografía. El gran Javier Solís, junto a la sentimental Flor Silvestre. Dos grandes de la música que marcaron el corazón de multitudes, Camilo Sesto y Rocío Dúrcal. Silvia Pinal, Pedro Infante y Blanca Estela Pavón en la película La mujer que yo perdí en 1949. Pedro Infante, Yolanda Varela y Jorge Negrete, detrás de cámaras de la película Dos tipos de cuidado en 1953. Pedro Armendáriz, al comienzo de su carrera actoral. José Alfredo Jiménez, acompañado de su hijo, José Alfredo Jiménez, la hermosa Gálvez, Katy Jurado y Marlon Brando, una pareja que dio mucho de qué hablar en el cine mexicano y en Hollywood. Dos grandes personajes de la época de oro, el gran Luis Aguilar, junto a Antonio Espino y Mora. Mario Moreno, Cantinflas, en compañía de su madre, María de la Soledad Reyes Guízar. María Félix, junto al ídolo Pedro Infante, en una presentación especial convocada a beneficio de la restauración de la vieja Basílica de Guadalupe en 1954. Emilia Guiú y Pedro Infante en su matrimonio, durante el rodaje de la cinta Angelitos Negros, en el año 1948. Sandro de América junto a Palito Ortega y Leonardo Fabio. En 1953, María Félix despide a Jorge Negrete, siendo acompañada por su hijo Enrique Álvarez Félix y Andrés Soler. Pedro Infante, Ruperto Prado, Irma Dorantes, quien estaba embarazada de Irmita. María Elena Márquez, junto a su hija María Elena Torruco. El Santo, Manolín, Chelelo, Tintán, Ramón Valdés, Cantinflas, Chabelo, entre otros. María Félix y la querida Lola Beltrán eran grandes amigas. Silvia Pinal, junto a Tintán, y Rafael Alcaide, en compañía del director Gilberto Martínez, detrás de cámaras de la película La marca del zorrillo. Sonia Infante, Juan Gabriel e Isabel Pantoja. Carlos López Moctezuma junto a Emilio, el Indio Fernández, en el detrás de cámaras de la cinta Maclovia. Pedro Infante, junto a Jorge Negrete, en el rodaje de la cinta Dos tipos de cuidado. Yolanda Montes, mejor conocida como Tongolele, junto a sus gemelos y padres en la filmación de la cinta Los tres alegres compadres. Pedro Armendáriz, Andrés Soler y Jorge Negrete. Blanca Estela Pavón junto a Ismael Rodríguez, Lilia Michel y Antonio Frausto. Pedro Infante junto a María de los Ángeles Muñoz Rodríguez, conocida como La Panchita, y María Victoria, Resortes y Germán Valdés. En la fotografía, de derecha a izquierda, Leticia Palma, Carmen Montejo, Conchita Carracedo, Andrea Palma y Rebeca Iturbide. Pedro Infante, junto a Irma Dorantes y su hija, recibiendo un premio Ariel en su casa por mejor actor en la cinta
La vida no vale nada. El ídolo no había asistido a la ceremonia porque pensaba que no ganaría. Los hermanos Soler, Pedro Infante y Amanda del Llano, jugando con las cámaras cuando filmaban la cinta Pepe el Toro en 1953. Angélica María, junto a Lola Beltrán y Aida Cuevas. Sara García en compañía de Ángel Infante y José Elías Moreno. Dolores del Río junto al director Emilio Fernández, sosteniendo una foto de la actriz, realizada por la artista Rosa Rolanda en 1948. Fernández, retocando el maquillaje de Columba Domínguez para el rodaje de la cinta La Bien Amada. Ramón Armengol y Jorge Negrete, cuando conformaban el dúo The Mexican Caballeros. El elenco memorable de la cinta Mi Esposa y la Otra. Grandes talentos del cine mexicano. Carlos López Moctezuma, junto a Pedro Armendáriz y Luis Beristain, en la cinta Carne de Presidio en 1952. Silvia Pinal, 4 veces ganadora del Premio Ariel. Jorge Negrete, alistándose para la grabación de la cinta Dos tipos de cuidado. Germán Valdés Tintán, en el detrás de cámaras de la cinta El Vagabundo en 1953. Pedro Infante en una presentación especial para la XCW, interpretando a uno de sus personajes de la cinta Los Tres Huastecos. Tomás Méndez, Agustín Lara y José Alfredo Jiménez. Adalberto Martínez, Resortes, con su esposa Gloria Ríos, en 1947. Pedro Infante y Amelia Wilhelmi, en una escena muy graciosa en la película A Toda Máquina en 1951. Germán Valdés con su esposa Rosalía. Pedro Infante con Amalia Aguilar en la película Dicen que soy mujeriego, en 1949. Marina Tamayo, esposa de Emilio Tuero. Pedro Infante y Antonio Aguilar, en una escena de la película Un rincón cerca del cielo, en 1952. Dolores del Río con Arturo de Córdoba, en 1968. La gran actriz Emma Roldán. Dos de los más grandes cantautores que ha dado México, José Alfredo Jiménez y Armando Manzanero. Luis Beristain. El Pachuco Tintán y Marcelo Chávez en 1958. Una escena de la película La tercera palabra de 1956. Muy pocas veces se le veía tan sonriente, al menos en fotos, a María Félix. Pedro Armendáriz y Lupita Gallardo en la película Mala Hierba, en 1940. Antonio Badú y María Félix en una escena de La mujer sin alma, en 1944. Isabela Corona en la película Ángel Negro, en 1942. En una escena de la película Ahí está el detalle, en 1940. María Elena Márquez, Marta Roth, Yolanda Ortiz, Yolanda Varela y La Chula Prieto. Isabela Corona, Pedro Armendáriz y Dolores del Río, en 1960. Alma Delia Fuentes. Carmelita González. Emilio Tuero y Lupita Tovar, en una escena de la película Resurrección, en 1943. Alma Delia Fuentes, Marga López y Libertad Lamarque en una escena de la película La mujer sin lágrimas, en 1951. Santo, El enmascarado de plata y Ana Luisa Pelufo. Madre y hermanas de Pedro Infante. Silvia Pinal y Jorge Martínez de Hoyos,
en la película Dios no lo quiera, en 1957. Sonia Infante. Sara García, la abuelita del cine mexicano, cocinando en su casa, en 1965. Tito Guízar, pionero del cine mexicano, con su hija Lilia Guízar. Maricruz Olivier. Miroslava Stern. Gracias por acompañarme hasta el final del video. Me encantará leerte en los comentarios. Cuéntame, ¿de qué artista te gustaría ver fotografías en la próxima entrega? ¿Y qué momentos te gustaría revivir? Te mando un saludo enorme y nos vemos muy pronto en el próximo video.